Kabandog. Wow, nice size, nice size. Amo dyan na makatilo ka tiking. Kamating barakuda. Dapat lagi nakatilo titakkel agkwan. Aginanan. Ay biag. King pesto. King. Please, bigay mo king. Please. Please. King nga. Pero hindi siya malaki. At least king. It's a king. Kaya na kay King? Oo. Meron na nga yung mga King, lumalabas na sila. Yeah. Yan ay yung ganito natin. Hindi naman siya kalakihan. Thank you, Lakay. Alive na sila. Nakahuli na yung kingfisher ng king. Si Kingfisher. Oo. The name itself. Kingfisher. Master, paabot ka yung flies. Tata. Ay! Huwag ka magwala. Okay. Saan yung flies? Ay, good thing. Same cut ha, sa king. Same cut. Okay. Taas ba siya? Naka-king pero hindi malaki ha. Hindi, okay lang yan. Oy. King na rin yan. Andyan na sila, Lakay. Habulin ng lapis. Ay, King na. King na sila. Yan lang ay. Laki yung king. King. Okay, okay. Eh, naglapad na ay. Kaya ito. Gap. Oh, dito ka master. Baba. Palit. Laki oh. Nako, humble ka pa eh. Guys. Giant, brother? Yeah, peace on. King na naman to. Ay, anok. No? Ayun, nabol. Sumusunod ba? Walang. Anok pa. Dadating yung pa talagang inabak dapat sa pati yung barakuda. Mukhang malaki itong hinangat dito ah. Baka bumangga sa ilalim ng bangka. Plastic. Mayo. If it's under the boat, don't put here. Here. Yes. Like that. It's under the boat. If far, okay, you cannot put in your rest. Like that only. Yes, perfect. Lapis?
Fish on. Fish on. Fish yan. Fish on. Fish on. King to, king. Sa ibabaw kumagat eh. Oo nga, iba. Ah. Ay, nakawala. Ay, yung kinuha ulit. Ay, lapis yung kumuha. Malangya ka. Na-unhook tapos binalikan ng lapis. Oh? Lapis? Oh? Ano ba yan? Contest na to. Contest ng talon. King na yun eh. Na-unhook. Ah, panira kayo. Panira ng lapis. King na kanina eh. Nabitawan. Andiyan na sila, mix. Ano ba yan? Sayang yung chance makahuli ng king. Tingin pa rin sa likod dapat gumagit kayo. Oh, huwag ma-excite. Always lure outside the boat, please. Ha? Ay. Alpasin lang kayo, hulod. Urta na nga lapis ato eh. Ito na, kataman dito. Good. Talian na nga lapis. Ay. Ingat ulah. Dito ko king. Masipat kayo.